Naimbag manan kabsat nga aldaw yu, ket ni Apo Diyos iti madaydayaw. Kadaytoy nga aldaw iti Martes. Ket isu kakabsat iti maysa laeng nga aldaw nga nalikod kalpasan iti December 25. Nga isu iti Christmas kakabsat. Ket no datayo nga Pilipino, at idug kakabsat iti celebration tayo iti Christmas season. Tamanipod iti December 16, agunin kakabsat dagiti kampana, dagiti iglesia. Ket maselebraran tayon dadya kunada nga Misa di Gallo. Santo kakabsat aglipas iti daytoy Christmas season iti December 6. Anyapay nga December 6. Tadayjay iti panagbisita kakabsat. Tradisyon iti pagtutungtungan tayo. Iti dagiti tallo nga masisirib, the three wise men. Nga pandabinisita ni Apo Jesus ijay Bethlehem nga isu iti nakiyanakan na. Ket iti adalen tayo kakabsat, itata nga episode, isu iti nagan ni Apo Diyos nga idi nga inted metlaeng ni Apo Diyos dadya nagan na. Ti title iti adalen tayo is Jesus, the Savior of Sinners. Alain tayo kabsat iti Biblia tayo ijay libro ni Lucas. Alain tayo iti Luke chapter 1 verses 26 to 33. Ngem sakbay tayo kakabsat nga basaen iti sao ni Apo Diyos. Agkararag tayo. Managayat ken man nakabalin amin nga Diyos. Amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami, kada ito nga gundaway ama. Nga inted mo kada kami. Tapno adalin mi itinapatig nga saom. Adalin mi dayjay inted mo nga anak mo. Itinagan na ket Jesus. Ket dayjay nga panagadal mi ama. Umay kuma dayjay panagraem. Umay kumadadjay panagayat, panagdayaw mi kenkwana. Taisu na dadya anak mo nga bugbugtong, nga nangisalakan kada kami. Idalan na kami babay niti Santong Espiritu, itinagan na po mesos dinawat militoy. Amen. Luke chapter 1 verses 26 to 33. In the 6th month, God sent angel Gabriel to Nazareth, a town of Galilee, to a virgin pledged to be married to a man named Joseph, a descendant of David. The virgin's name was Mary. The angel went to her and said, "Greetings to you who are greatly favored, the Lord is with you." Mary was greatly troubled in his word and wondered what kind of greeting this was. But the angel said to her, "Do not be afraid, Mary. You have found favor with God. You will be with a child and give birth to a son, and you will give him the name Jesus. He will be great and be called the Son of the Most High. The Lord God will give him the throne of David. He will reign over the house of Jacob forever. His kingdom will never end."
Dahito kakabsat dayjay kung kuna tayo nga the first Christmas story. Alain tayo dayjay facts kinapudno kakabsat. Daytoy Luke chapter 1 verses 26 to 33. At dayti kakabsat nakita nga inem. Umunang kinapudno. Ni Gabriel anghel nga inbaon ni Apo Diyos ken ni Mary, napan ken ni Mary iti maikanem a bulan of the Jewish calendar. Mikadwa, ni Joseph ken ni Mary, ket nakasaganadan nga agkalaysa. Mikatlo, ni Mary ket nagsikog. Mikapat, kunana dahi anghel, you have found great favor from God. Tani Mary kuna nakapay nga siyak apo. Nagdadumakas jay iti rason tayo. Apay siyak apo. Ada dahi kanta tayo, why have you chosen me? Iti answer na, pinili ni Apo Diyos ni Mary. Because Mary found great favor from God. Anya kayo nakasawin? Naksapulan na iti parabor ni Apo Diyos. Uray kakabsat, ti pan na kay salakan tayo. Saan tayo ang maikari ang masyalakan? Haan tayo ang maikari nga bindisyonan ni Apo Diyos? Ngem. Gaputa nakasarak tayo iti dakkel a parabor iti biyang ni Apo Diyos. We are saved. Sungbat ni Mary, I am your servant. May it be to me as you have said. Anyan kakabsat nga nagpinta sa niya. Nganuan niya man ti ibaga ni Apo Diyos ket ibaga tayo, Apo na ibagamon tungpalag. Uray no saan tayo nga maawatan. Uray no narigat. Apay nga narigat. Kasano nga ibaga ni Mary ken ni Jose nga boyfriend na. Ta iso na virgin. Kasano nga ibaga na? Kunana, Jose, darling masikugak, hangkadmet nga nakababain ken ni Jose. Ngimno alain tayo account kakabsat ijay Matthew, ni Gabriel na panmetlaeng ken ni Jose. Tapno ipakaamuna dayjay inbagana ken ni Mary. Inawat ni Jose nga dayjay iti panggep ni Apo Diyos iti biyang ni Mary. Isu nga kunana ni Mary, Apo ti pagayatam iti maaramid saan nga iti pagayatam. Sa kunana ni Gabriel, addanto aganak kanto iti maysa nga lalaki. Ket naganam iti Jesus. Agtultulig iti panangi-record kakabsat ni Luke. Ni Luke of all the four gospel writers, isu iti ayan iti account na daytoy Christmas story. Basaan tayo kakabsat ijay chapter 2 verses 6 to 12. While they were there, the time came for the baby to be born, and she gave birth to her firstborn son. She wrapped him in a cloth and placed him in a manger, because there was no room for them in the inn. Amutay di istorya kakabsat. Nagawid ni Jose, kadwana ni Maria. Ket masikug. Nadanunan di aldaw wenno di bulan a panaganap na. Ngem kasapulan nga ni Jose agawid iji Bethlehem
Tada iti decree, iti ari, nga amin ket mapanda iti nakayanakanda. There will be a census, ket nagawid ni Jose. Kaduana ti asawa na nga ni Mary. Apanda kakabsat, tanaggapude di Nazareth, ng agawid dang iti Bethlehem. Kunana nilyuk, awanen iti room, nga agpaay kadakwada, kadagiti hotel, ijay Bethlehem. Iti napanda kakabsat, iti maysa nga manger, maysa nga kuloom. No alain tayo digiti decorations iti Pilipino, may panggap iti manger. Itamo tayo kada jay pangpanganan iti baka, nuang, wano nyaman, kalding, tadigay iti tarakan tayo. Garamit tayo iti kawayan, ijayin ti pangkabilan. I had the privilege nga napanak iti Bethlehem. Kinumapangga iti Bethlehem, iti may isang tourist spot ijay, dayjay nakaiyanakan ni Apo Jesus. Dayjay tourist guide in pan na kami kapsat iti manger. Manger in Bethlehem is not the manger iti Pilipinas. Dayjay inbagada nga nakaiyanakan ni Apo Jesus, ket may sa kakabsat nga balay. Nga adda iti, no daytoy kwartong ayan ko itata. It's much bigger than this. Nga it was carved in a stone na ikungkung di patukop sa. Kat adda di panganan iti nuang, panganan iti baka da, panganan iti karnero da. Kabil da di kayo. Kunana di tourist guide me, this was the place where Joseph and Mary entered. Tawanan iti pagyananda kadigiti hotel. This was the place where Jesus was born. Ket agtultuloy kakabsat, kunana nilyok, and there were shepherds living out in the field nearby, keeping watch over their flock by night. And the angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone around them, and they were terrified. But the angel said to them, "Do not be afraid. I bring you good news of great joy that will be for all people. Today, in the town of David, a Savior has been born to you. He is Christ the Lord. This will be the sign. You will find the baby wrapped in clothes, lying in a manger." No alain tayo, dagitoy nga agpapastor, were the first visitor ni Apo Jesus. Tay din anang nagda di inbagada di anghel na panda. Nakita da ni Joseph, nakita da ni Mary, nakita da daytoy nga maladaga, the baby Jesus, wrapped in swaddling clothes, lying in a manger. Ampay nga ibaga tayo kapsat, nga imo, digiti mo na, tayo di account ni Matthew. Idi nga napandagiti masisirib, the wise men of the east. Ibagatay nga talo. Ngem iji Bibliahan na nga imbagati bilang na ibagatay nga talo. Taapay, talugamin iti sagot nga intedda kini Apo Jesus. They gave gold, they gave frankincense, they gave myrrh. So nga talo ko na tayo, three kings of Orient. It doesn't matter. Nga manu bilang da. Ampay nga imbagak kakabsat, nga imon una digiti pastor, ngam digiti nga three kings. Gapo, taday
three kings, nakita dan ni Apo Jesus inside a house. At dan kakabsat, dagiti taga Bethlehem, na asyanda ken ni Mary, ken ni Joseph, nang nangruna ken ni baby Jesus, ket apanda nga insirek ijay balayda. So, at the meaning na maming istorya kakabsat. Umuna, subyente di account ni Matthew. Dagitoy nga wise men, binigbig da day chay, nga ubing that child. Inikanda iti gold. Kunana dagiti nga wise men, you are the King of Kings and Lord of Lords. Dagitoy nga wise men, inikanda iti frankincense, insenso. Binigbig da nga kunada, sika, dahi ka nga ngatuan apadi, nga mangibaet kada kami nga managbasol ken iti ama. Binigbig da nga dayjay nga maladaga, ilikanda iti sagot nga mirth, mir. Tadayjay mirth isu iti pag-imbalsamo kadagiti natay. Kunada kadayjay nga ubing, sika iti mangisalakan kada kami. Tatinagan mo Jesus, sika iti mangisalakan kadagiti managbasol. Kasanong isalakan ni Jesus dagiti managbasol? Isuna iti nagbalin nga substitute. Matay iti tao, matayak, matay kakabsat ko. Tati supampang iti basol, isu ni patay. Ngem iti lugar ko, iti lugar mo, kabsat ko, ni Apo Jesus ket natay. Adda kaminan iti issues itatan. Iti dakkel nga issue ket ni Jesus saan ang mabalin ang nga mayanak iti December 25. Apay, alam tayo dahil ang issue ket padasin tayo nga sungbatan kapsat. Apay, tatiin bagada, you go to your internet, Wi-Fi, you go to your cell phone, apang kay ti Google, ket isearch you kuna ket, sino iti naiyanak iti December 25? May isang iti danganagan iti Google kakabsat, isu ni Mitras. Ni Mitras, isu iti sun god dagiti Persian. It was believed that Mitras was born on December 25. Gaputa ni Mitras, Diyos iti init kadagiti Persian, ket naiyanak iti December 25. Nakadado iti mangibagat, Jesus must not be born on December 25. Taday tapit sa iti birthday iti may sa a pagan God. Now let us study our calendar. In our calendar, 365 days in 1 year. Anya iti ket kung ibagakabsan. Nungay, iti anak mo, ket maianak iti April 20. Kaya mo? Anya nga rumaramit ko, pastor, kunam, no deji anak ko, maianak iti December 20. Sa mo malalakin deji cellphone mo, i-google mo malang, maamuam, nga iti April 20, isu iti birthday, iti may sa kakabsat nga tao, itinagan na ni Adolf Hitler. Adolf Hitler was born on April 20, 1889. Gaputan ni Hitler na iyanak iti April 20. Kunam, jakayat nga ti anak ko, may anak ti April 20. Apang kakidya, doktor, pangasin, mamong nga, ir-irwar pala ang data anak ko. Di April 20, injak kayat.
Masurutan nyo di kahit kung iba nga kakabsat. There are 365 days in 1 year. Na yun ang timay sa leap year. Kas mga rigan, nayanak iti may isang ubing September 11. Amo tayo nga iti September 11, iso iti panakayanak, day di Diyos ti alwad na nga Ferdinand Edralin Marcos. Siguro si ka nga Pilipino, nang nangroon si ka nga Ilocano, very good day nga day. At tiket kong ibaga kakapsat, the date does not matter. Taday jay panakaiyanak ni Apo Jesus, it is given na iyanak. Ngam adagamin kakabsat iti Biblia, iti naibaga, nga ijay Lucas 1:26, in the 6th month, iti maikanem a bulan, in baon ni Apo Diyos, ni Gabriel nga panabinisita ni Mary. Anya iti kaya ng asawang pastor? No alain tayo iti calendar tayo. 6 month, iti Jewish calendar, ket March, iti calendar tayo. No binisita ni Gabriel ni Mary iti bulan iti Marso. Ket ni Mary agsikog iti siyam a bulan. Anya nga bulan, iti panakayanak, dahi sikog ni Mary, nga tinagan na kay Jesus. Bilangin tayo kapsat, no binisita ni Gabriel ni Mary ti Marso, April, May, June, July, August, September, October, November, December. So the 9th month will fall on a December. And any day between December 1 to December 31, iso day chay kakapsat ti panakayanak na. Ngem sal celebraran tayon nga iti panakayanak ni Apo Jesus is December 25. To me, it can never be an issue. Taapay, the fact is, Jesus was born. Mikadwang ibagada kabsat. Iti December ket nalamiis launay. It is winter in Israel. Ket gaputan nalamiis ta winter, dagiti pastor saan da nga mabalin nga adda iti turturod tapno bantayan da dagiti karnero da. Again, nakapanak iti Israel. Nakita iti turturod di asidag kakabsat iti Bethlehem. Ijay ayan dagiti adu nga pastor. Ikabil tayo. Pudno nga nalamiis. Iti bulan iti December, ta winter nga rod iti Israel. Ngem iti saludsodek, gaput ta winter, ayan dagiti pastor. Sakbay nga sumbatan tayo di kapsat, alain tayo di background. Dagiti Israelitas, they are agriculturist. Adu dagiti vineyard da, agmula dati ubas, agmula dati trigo, agmula dati olive, agmula da iti nakadadu kakabsat, nga klase nga mulmula. Numapang kay di jay, at dati market outside of Jerusalem. Makita yung nga nagdadakkel dagiti tarong, nagdadakkel dagiti kamasis, nagdadakkel dagiti lason, nagdadakkel dagiti repolyo. Why? Because the Israelites are farmers. Mikadwa, agay ay wanda kadagiti ding wenda dagiti animal da. Manipod ka ni Ari David, he was a shepherd. Adu dagiti karnero, dagiti farmers nga Israelites. Kas pangarigan,
Ni ipantay kas pangarigin niya istorya ni Job. Ikabil tayo iti panawin ni Apo Jesus. Ije Job, manu iti karnero na. Ribo. Ti saludsod, no summer, ipastor ni Job, ti karnero na kadigiti kabambantayan. Digito yung proponent, uwang ko na da. Saludsodek kadakwada. And this has been my discussion with those nga mangibaga nga iti December 25 cannot be the birthday of Jesus ta winter. Katibaga da, dagijay nga papastor, hanga mabalin nga addada ije turturod. Ti saludsod ko kadakwada. Papanan, dagijay pastor, kadwada dagijay karnero. Agsapul da kadi iti lugar nga napudot. Kabsat ko, saan? Tano pastor ng agigyan ijay Palestines, agigyan jay Israel, agigyan kadigiti turturod nga sideg iti Bethlehem. Agyan da di jay. Hamag ang kasalay tatang aduti truck, aduti aeroplano, idi awang magkasjay. Ayan na kung maitin na pudot, iti Afrika. Alain di gito nga papastor, di gito karnero, di ikabil mo nga ribo nga karnero, ipanda di Afrika, into normal pas di winter, isubli damanin. It's very illogical. Han nga usto a panagrason. Isu nga, dayjay, dagiti papastor, ay aywanan da, dagiti karnero da, kadagiti torturon. Anya iti isuro iti Christmas kada tayo. Apan tayo man kabsat di account ni Matthew. Umuna, Christmas is to be celebrated iti panang sapul tayo kani Apo Jesus. Dagitoy nga masisirib nga nagapuyadaya. Kinitkita da dayjay abitwen. It was guiding them to Jesus. You have your Bibles with you. Read your Bible and pray every day. Data Biblia will guide you to Jesus. Mikadua, when you found Jesus, you will have a life of praising and worshiping Him. Dagijay nga magiyos, dagijay nga masisirib, idi nga nakita da ni Apo Jesus, nagrukbabda. Christmas is about worshiping God. Ti panagbiag tayo, isukuma iti may nga banag nga pangdayaw tayo kini Apo Diyos. Mikatlo, Christmas is about giving. Dagitoy nga talo nga wise men, talo ko na tayo, agsipot ta talo ti gifda. Inikanda ni Apo Jesus. Ada ka di tinaawat mo kakabsat nga sagot kada ito nga Christmas. Ada? Siya kakabsat nagadu, nabuslun asagot. Umuna, ni Apo Diyos sinagutan na itibiyag ken salunat. And I cannot ever thank God for that. Biyag ken salunat. No daduman dadigiti kakabsat tayo nga agsakit. Nga magiyaman tayo ta ni Apo Diyos, mabalin tayo nga asitgan. Nagbisita kami kabsat iti maysa nga balay, iti napanalawas, ito'y nagsiryalan kamiling tara. Apay nga napang kami. When ta isuti birthday ni Sister Josie Domingo. Isumutin iti birthday DJ anak na nga ni Makoy. Ni Makoy took the board exam for
teachers. And he passed. Idi nga da kami chay, it was a reunion kadagiti kakabsat iti kamiling Seventh-day Adventist Church. And I took the opportunity to lead them in a worship. Iti inosarmi nga text, dahi kunanan ni Pablo, ijay 1 Thessalonians 5 verse 17. In everything, give thanks. Idi nga nagtestifyan kakabsat ni Sister Josie na saan laeng nga gaputa birthday, saan laeng nga nakaruar dya baromi, saan laeng nga dya balasang mikat at dan dya balasang titaw. Na everyday ni Apo Diyos itinaimbag kada kami. Sana inbaga, nilakay ko was diagnosed with cancer. Ngamasi ni Apo Diyos gapu kadigiti karkararagyo kakabsat ko na. My husband ket cancer-free itatat. Christmas is a time to stop and then think for a while. You will have all the reasons to say thank you, Lord. You have all the reasons to say thank you, Lord. Idi napan Sabado, adda kami jay Almaguer Seventh-day Adventist Church. It was a celebration from Vesper inga na tirabi iti Sabado. Nagtestimony dagiti kakabsat during the Sabbath school time. No anya dagiti nga pagyamanan daken ni Apo Diyos. And I would like to tell you, maysa nga phrase iti inusar dagiti kakabsat. Jay gimong, jay kapilya mangagmulata. God is good all the time. Anya iti kayat nga idanon daytoy nga panaginadal tayo tata. Let us celebrate. Let us celebrate every day. Dati ko na in everything give thanks. Iti naldaw-aldaw apa nagbiag tayo ni Apo Diyos na buslon dagiti adu nga bendisyon nga itid na kadatayon. Let us cultivate an attitude of a grateful heart. Mikadwa, let us be thankful. Tanayanak ni Apo Jesus. Tinagan na, kunana di anghel, ayabam tu itinagan na nga Jesus. Taisalakan ng tu dagiti tattao, manipod ka dagiti basbasol da. Mikatlo kakabsat. This is a season to celebrate God's grace. Kunana ni Gabriel, you are greatly favored. No dayjay timbaga ni Gabriel ken ni Mary, sika ken ti siya are greatly favored too. Amazing grace, how sweet the sound. No kasano nga insalakan ni Apo Diyos, iti maysa nga managbasol akas kanya. Kahit kung agritin da kayo kabsat, Merry Christmas. Tani Apo Jesus na yanak, Merry Christmas. Tati Diyos ay ayaten na ka, Merry Christmas. Taagyaman tayo, kani Apo Diyos gapu ka dayjay parabor na. Ni Apo Diyos kakabsat na imbaglaunay. No ni Apo Diyos tinakiadda kadatayo kadaytoy 2023. Manulang aldawen, tumapug tayton iti parong atawen. And I would like to greet you now. Dahin to no umay nga episode tayo, hantun nga January 1. I would like to greet you now. May you have a very prosperous 2024 nga New Year iti panagbiagyo. Ni Apo Diyos iti makiadda kada kayo kabsat. Agkararag tayo.
Managayat nga Diyos, sagyaman kami, tainted mo ti anak mo nga bugbugtong. Agyaman kami, tainsalakan na kami. Agyaman kami, kadigit nabuslon nga bendisyon nga itited mo kada kami tinaldawaldaw. Agyaman kami iti panakaisalakan mi. Dawati ko Diyos nga digit nga bendisyon, maisublimi ko mga panangdayaw mi tinapateg anagan mo. Digit nga bendisyon, isuda ko maiti mangidalan kada kami, nga adda iti nadekdeket nga panakipagnami ken ka tinaldawaldaw. Bendisyon am digiti kakabsat Ama. Agyaman kami launay, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Kinamen. Kasti ka na yung ibagbagami at the end of the program, ay ayatin na kayo na Apo Diyos. Ay ayatin na kayo man. Imbaggal daw yung amin kakabsat.